Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel IJB, Ibrahim Jambak Bisatik. Salam ajo, salam piamani. Salam ajo, salam piamani. Samakin acok sanak mangucapkan salam samacam nan ambo sabuikan tadi, samakin banyak nan kenal samo ambo. Salam ajo, salam piamani. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, dunsanak ajo di mano pun barado, sobaik ajo di mano pun barado, baiak itu sobaik ajo nan di rantau, ataupun sobaik ajo nan di kampuang, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Baiak itu sobaik ajo nan bausaho di kampuang basamo urang gaek, atau sobaik ajo nan marantau mancari paruntuangan. Sobaik-sobaik ajo nan di rantau urang, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, badan sihaik, razaki murah, umua panjang basarato amal yang saliah. Semoga Allah Subhanahu wa Taala mambarikan kito sadonyo, mambarikan sobaik-sobaik ajo, tamasuak diri ajo sandiri, umua yang panjang basarato kekuatan untuk terus baramal soleh, kekuatan untuk terus mangingat dan mangana Allah Subhanahu wa Taala. Sabalun ajo mamulai konten ajo, mari basamo-samo kito basalawat kapado Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, Allahumma salli alaihi, salli wa sallim alaihi. Ya Allah, ya Basir, ya Sami'u, ya Alim, ya Hayyu, ya Qayyum, bi rahmatika astaghin. Ya Allah, ya Basir, ya Sami'u, ya Alim, ya Hayyu, ya Qayyum, bi rahmatika astaghin. Oke, dunsanak ajo di mano pun barado. Seperti yang ajo katokan sabalun-sabalunnyo, bahwasanyo di konten ajo ko barisi yo konten-konten barupo carito-carito horor, pangalaman yang mengerikan dan menakutkan, review-review makanan, dan pariwisata. Jadi, dunsanak, ajo pernah mangecek, kutiko hari ujan, pasti ajo taragak kalua mambali nan angek-angek. Antah itu nasi goreng, teh talua, bakso, dan sabagainyo. Dan kini ko, dunsanak, yo labek pulo ujan baliak. Jadi, lah lamo ajo indak mareview makanan. Jadi, dek karano ajo baparuik gadang, salero gadang, kecek urang tuo dulu, yo. Akok baso awak ai. Jadi, ajo mambali bakso duo tungkuih. Ha, ko lah ajo bukak, lah ajo salinan mah. Ado ajo pasan ladonyo nan, istilahnyo ko kecek urang masan mi narako, yo. Nan raso sapodeh narako jahanam, cek. Jadi ajo mamasan nan padeh tingkek jumbo, tingkek ateh. Jadi lansuang ajo bagageh mancari cambuang, lansuang ajo campua, ajo bauan ka dalam cambuang, dan iko hasilnyo, dunsanak. Supayo jaleh ajo ni. Jadi, ajo malatakannyo di ateh cambuang, dunsanak. Tadi ajo mamasannyo ado tahunyo, tahu bakso. Ajo pasanan ka abang bakso tadi, tak usah diagiah mi kuniang, Bang. Lah ajo kacekan ka umpun talingo itu, mi kuniang tak usah, cek ajo. Ini dimasuakan ajo mi kuniang, ajo ndak suko mi kuniang tu. Setelah Ajo caliak-caliak, rupo abang tu pakai headset kiro e. Ah, sudah. Baa lai dek namonyo lah tabali tu, dengan rela hati dimakan nak dunsanak. Oke, Sobat Ajo. Jadi kini ko Ajo ndak paralu mareview-review tu lai kan, lansuang sajolah Ajo makan gitu kan. Soalnyo dunsanak lah tahu namonyo bakso tu, Ajo lah isi, ado bakso, bakso tahu, alai bakso talua, bakso baranak, paling itu-itu sajo kan. Jadi dek sambia mancaliak Ajo makan, Ajo bacarito-carito kabake dunsanak gitu kan. Seperti biaso, sabalun kito makan, kito baco bismillah, kito pakai caro sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Kuahnyo ko masih angek kayaknyo. Ah. Kuah dunsanak. Kurang kuat deh. Bismillah. Bia segeh Ajo makan saketek e. Jadi dunsanak, biasonyo Ajo kalau mamasan bakso, ladonyo tu tipe biaso jo Ajo mintaknyo. Tapi dek Ajo nio manantang adrenalin Ajo supayo berpacu kan. "Bang bakso," cek Ajo kan, "pasanlah masuakan sakali lado nan padeh, nan tingkek narako jahanam e," cek Ajo kan. "Oke Jo," cek Ajo kan. Kini ko luar biaso padehnyo. Yo sambia mancicik ko lah kito makan kan. Seperti biaso dunsanak, kutiko Ajo lapa, dunsanak nan mancaliak otomatis kanyang. Sakurang-kurangnyo tabuka salero makan. Tapi kalau dunsanak nan kanyang, Ajo mancaliak tantu lapa kan. Bismillahirrahmanirrahim. Ko dunsanak, caliak se Ajo makan, otomatis litak dunsanak tu. Tu bakso urek dunsanak. Kalau di bakso urek ko dunsanak, ado relaksasi tertentunyo gitu. Jadi kutiko kito mamakannyo badayek-dayek rasonyo kan. Di mano raso badayek-dayeknyo tu adalah ureknyo tadi kan. Entah urek, entah tulang. Bismillah. Iko tigo bungkuih mah dunsanak. Dek Ajo tu lah sadang e tu. Sakurang-kurangnyo limo. Tapi dek karano lah abih tigo duonyo, jadi tigo Ajo pasan. Bismillahirrahmanirrahim. Batua kecek urang-urang tuo dahulu dunsanak. "Weh, nak kanduang, janlah makan sorang juo," ceknyo. "Makan sorang tu ndak lamak doh," ceknyo. Yo tasuo lah dek Ajo kan. Ruponyo iyo ndak lamak makan sorang tu, ceknyo. Kurang sero makan sorang. Tapi baa lai. Qadarullah, takadia Tuhan. Yo dengan rila hati jo awak makan sorang tu. Bisa lah awak basungkah darah sorang kan. Nah, basungkah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kalau tipe Ajo makan bakso dunsanak, agak saketek na kuah bakso ko. Agak banyak bana kuah. Tapi nan di Ajo ndak pernah kuah bakso ko abih di Ajo tu. Paling nan abih di Ajo mie, tu bakso tahu, bakso talua, bakso urek, atau bakso baranak tu kan. Kuahnyo pasti tingga saketek, tingga, masih banyak tingga. Masya Allah. Lamak kan? Maknyus. Boleh ari-ari ujan mandekong. Nan taranga tu bunyi ujan mah dunsanak. Bunyi ujannyo agak galau saketek, agak lain bunyi ujannyo. Ko bak surek tadi. Kalau nan taraso dek Ajo nak, nan talungguak di tangah bakso urek ko ado tulang rawan ayam bantuak e. Jadi tulang rawan ayam tu balungguak, seolah-olah kesannyo takah urek. Mungkin baitu agaknyo. Ko bakso tahunnyo dunsanak, nampak dek dunsanak, nak? Menggiurkan. Bismillah. Dah tu lah. Biasonyo ndak ado Ajo balinang mode ko, iyo mato. Bismillah. Jo padeh. Manyasa mamasuakan lado banyak-banyak seh. Kurang sero makan jadi ya. Ko bakso talua dunsanak. Padeh ado. Tingkek narako jahanam bana. Udah tu lah urang gaek makan bakso. Banyak batuak eh. Masya Allah. Padeh-padeh maniko nak ado aia minum ko. Bialah melie mato dek makan bakso, daripado melie mato ditinggal kenangan. Bialah melie mato makan bakso, daripado melie mato dek tingga inyo. Buruak tampang. Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ndak pernah Ajo sadiah maniko dalam iduik tu, sanak. Ko lah hal yang paling sadiah dalam iduik Ajo. Ndak pernah Ajo manangih sasadiah iko. Untuak dunsanak Ajo di mano pun barado, sabalun makanan podeh-podeh tu sadioan aia. Kalau Ajo lupo, aia galo lah abih. Jadi, podeh-podeh maniko tapaso ditahan sampai bisuak pagi. Ba, kalua maneh se, lah jam 2. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, tarimo kasih banyak telah manyaksikan Ajo manyantuang atau basungkah, manyungkah bakso, bakso tigo bungkuih, dunsanak. Sabananyo masih kurang dek Ajo tu, tapi baa lai kan keadaan, karano bakso yang digaleh, mas-mas baksonyo lah ampia abih atau lah abih. Jadi, dunsanak Ajo di mano pun barado, "Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Maka nikmat Tuhanmu yang mana lagikah yang kamu dustakan? Apo mukasuik itu? Nikmaik makan ko adalah salah satu nikmaik Tuhan yang paliang gadang. Kalau seandainyo dicabuik oleh Allah nikmaik makan ko, yo ndak taraso nikmaik iduik di ateh dunia ko doh, dunsanak. Jadi, banyak-banyaklah basyukur kapado Allah Subhanahu Wa Taala, jan banyak mangeluh. Karano di ateh dunia ko, yo lah, model tu lah kiro-kiro, yo. Kito ditakdirkan untuk mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala, jan banyak mangeluh. Karano sasarik-sarik iduik di ateh dunia, sasampik-sampik iduik di ateh dunia, ndak ado nan sasarik masuak narako, ndak ado nan sasampik di narako. Jadi, tahan-tahan selah, kuek-kuek selah hati basamo Allah Subhanahu Wa Taala, dunsanak. Babanyak basyukur, jan banyak mangeluh. Resep iduik bahagia tu, dunsanak, mancaliak, kalau masalah dunia tu, caliaklah nan di bawah awak. Misalnyo, kito ko bagaji 1 juta. Kalau kito mancaliak urang di ateh kito nan bagaji 3 juta atau 5 juta, misalnyo kan, pasti kito ndak basyukur doh, banyak maupek. Dan pasti badoso. Tapi dalam masalah dunia tu lo, caliaklah nan di bawah awak, misalnyo gaji kito 1 juta, caliak urang nan gaji 500 ribu, atau kadang-kadang gajinyo sahari tu 100 ribu, pasti basyukur ka Tuhan Allah. Sedangkan urang nan bagaji 500 ribu tu sahari, sabulan, saminggu misalnyo kan, misalnyo awak 1 juta saminggu ko, urang saminggu tu kadang 500 ribu kadang, kadang 100 ribu nyo, masih bisa nyo bahagia, masih bisa nyo tersenyum. Jadi, kito nan mancaliak ka bawah tu basyukur gitu. Inyo 500 ribu saminggu bahagia, basukurnyo. Sedangkan ambo 1 juta saminggu ndak basyukur doh. Ah, itulah kiro-kiro, yo. Kalau masalah dunia tu, caliak yang di bawah awak, sehingga otomatis kito basyukur kapado Allah. Contohnyo sajo, misalnyo kito dibari tangan oleh Allah. Caliaklah urang ndak batangan. Pasti basyukur ka Allah. Yo, urang tu ndak, tangannyo dicabuik, diambiak dek Allah. Kito masih ado tangan. Dan tubuah kito sempurna. Tubuah urang tu ndak sempurna doh. Masih bisa nyo tersenyum, masih bisa nyo basyukur kapado Allah, masih taat nyo manjalani perintah Allah. Sedangkan kito sempurna sadonyo. Masih ado jo kito nan malalaikan solat, lalai baca Al-Quran, atau lalai dalam manjalankan syariat Allah. Jadi, kalau dalam masalah dunia, caliaklah ka bawah awak. Misalnyo kito bagaji sekian, misalnyo. Caliak urang nan gaji di bawah awak, mako basyukur awak. Tapi kalau masalah akhirat, caliaklah urang nan di ateh awak. Misalnyo kito sumbayang limo wakatu se baronyo. Kalau kito caliak urang nan sumbayang bolong-bolong tu, ongeh kito, "Oh, ambo sumbayang limo wakatu ndak tingga, sedangkan inyo tingga-tingga." Salah tu, nan caliak tu urang nan di ateh awak ibadahnyo. Misalnyo sumbayang awak limo wakatu se nyo tiap wakatu kan. Caliak urang nan sumbayang limo wakatunyo di musajik, oh, inyo sibuk, masih sempat di musajik sumbayang limo wakatu bajamaah lai. Sedangkan awak adalah sibuk-sibuk nan tu. Nah, duo sumbayang jamaah tu. Jadi awak semangat untuk beramal saleh jadinyo gitu kan. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado. Yo, model itulah konten Ajo hari kini ko, yo. Salah dan khilaf, ambo pribadi mohon maaf. Salah datang dari ambo sebagai manusia biaso. Ambo hanyalah insan biaso. Dan ambo pun sadang barusaha ka arah yang lebih baik. Salah ka manusia, ambo minta maaf. Salah ka Tuhan Allah, ambo minta ampun. Astagfirullahalazim. Oke, dunsanak ambo, tunggu konten-konten ambo nan barikuiknyo. Insya Allah, ambo akan menghadirkan cerita horor bisuak ko di konten ambo nan barikuiknyo. Insya Allah, nantikan yo. Salah dan khilaf, ambo minta maaf. Salam dari ambo, Ajo Ibrahim Jambak Bisati, biaso dipanggia Ajo Ibra atau Ajo Yusuf, tapi labiah sering dipanggia Ajo Ibra atau Ajo Iip. Oke, dunsanak ambo, dukung terus channel ambo dengan cara subscribe, like, and share. Mudah-mudahan berkat dukungan dunsanak berupa subscribe tadi, ambo pribadi bersemangat untuk membuat konten-konten cerita horor, review makanan atau pariwisata atau hal-hal yang lain gitu. Oke, dunsanak, basobok baliak di lain wakatu. Kok iyo ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok ado umua samo panjang, buliah kito basobok kumbali. Salam Ajo, salam Piamaneh, salam Ajo, salam Piamaneh. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.